masusunod kan Diyos. An sa iyang kabutan, iyo an mabuhay kita na may pautob sa pangangaipokan sa tuyang kalag. Sa liturhiya na sa tuyang sinaselebrar, idulot niya to an sa tuyang mga pamibi, tanganing an buhay niya to madara sa kahadean kan Diyos. An sa tuya pong Santa Misa ngonya na pagkaaga, pangingenotan kan sa tuyang Kura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa Sangaran kan Ama, singkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa pagkan Ebanghelyo, liwat ipinapaabot sa to, na sa tuyang Diyos, Diyos ning kaumayan asin buhay. Padaos kita na magsaring sa iyang kamautan na kita gabos magkaigwaning kapanoan sa buhay. Mga tugang akontaan sa itong makasalan, tanganing magkanig kitang magselebrar ka mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katulungan, sa mga taong marahay ang loob. Ginoo mauni ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, nakula mo, kamurawayan, nagurang na Diyos sa ding langit nun, Diyos Ama makakamay. Ang aking bugtong Jesu-Cristo, nagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, aking Ama. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan ng ginagawa. Kahirapin kami. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan ng ginagawa. Pagpuan sa pagkimahera. Ikaw na nagtuturo sa ato kasama. Kahirapin kami. Ay kasalanan, ay kasalanan, ikasalanan ko, kahalangan. Jesu-Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, namimibig kami, nahuli kang grasya nin pag-ampon, binot mo kami na magin mga akin nin liwanag, warasan na day kami matahuban kandiklom ning kaputikan, alagad padagos kaming mahiling, na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli Jesu-Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos,
para sa liturhiya kan tataramon, an mga babasahon. Manadangog niya to an enot na babasahon, an saro pang katotoohan dapit sa kagadanan. Alagad an kagadanan na pinagsasabi digdi, bako siring sa satong kagadanan, kundi an satong kagadanan sa kalag, na dulot kan sa tuyang pagkakasala o an pagbagla sa iyang mga kabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. An kagadanan bakong gibo nin Diyos. Dai niya ikinakaugma na an mga buhay magadan. An gabos na bagay, linalang niya nganing mabuhay. Ang gabos na linalang sa kinaban, marahay. Sa sainda, dainin kamandag para sa kagadanan. Ang impyerno, dainin kapangyarihan sa daga. Huli taan katanosan, dainin kagadanan. Ginibo nin Diyos ang tao na daing kagadanan. Ginibo na kabaing sa iya. An kaurihan kan demonyo, iyo ang nagdara kan kagadanan sa kinaban, asin ang mga sakop niya, iyo ang nakakamati kaiyan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ikaan sa kong kaligtasan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ikaan sa kong kaligtasan. Daimo tinutugutan na ako madaog kan kaiwal ko. Kagurangnan, binangon mo ang kalag ko sa mga gadan. Inagaw mo ako sa mga nasa lulubngan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ikaan sa kong kaligtasan. Kamo na mga namumuot sa kagurangnan, awito nindo sa iya mga salmo nin kaumawan. Magpasalamat kamo sa iyang ngaran. Minalipas sanaan sa iyang kaanggotan. Saggod lamang an sa iyang karahayang buot, kun banggi minabulos an mga luha, pagkaaga minasirang an kaugmahan. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ikaan sa kong kaligtasan. Kagurangnan, hinanyuga ako asin kahiraki. Kagurangnan, tawan sako an sa imong tabang. An sa kong kamundoan, sinanglian mo nin kaugmahan. Kagurangnan sa kong Diyos, salamat sabkud paman. Ika sa kong pag-uumawon kagurangnan, huli ta ikaan sa kong kaligtasan. Ang Diyos, iyo ang ginikanan kan gabos na yaon digdi sa kinaban, tanganing kita na mga minumuutan niya mabuhay, alagad ang gabos na yaman kan kinaban, magiging sanang parupakinabang, kung ini ginamit bako sana para sa saro, kundi ini para sa gabos man. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang mabasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ngunyan, siring na nagsagana kamo sa gabos na bagay, sa pagtubod, sa pagtaram, sa pakaaram, sa gabos na kagustuhan, asin sa pagkamot nyamo sa indo, awot pang magsagana man kamo sa grasyang ini. Taaram nindo an grasya kan kaguranan tang si Hesu Kristo. Huli sa indo, nagi siyang dukha. Siya na mayaman, tanganing huli kan sa iyang kadukhaan, magyaman kamo. Bako tanganing aniba magkaigwanin kaginhawaan, mantang kamo kahorasaan. Kundi tanganing mapantay-pantay, sa ngunyan na panahon, ang saindong labi, makahipno sa saindang kakulangan. Tanganing ang saindang labi, makahipno man sa saindong kakulangan. Tanganing mapantay. Siring sa nasusurat, sinagtipon ninda
tipon nindikit, dai nagkulang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagbalyo ni Jesus sa ibong, nagtipon sa iya dakol ng katauhan, asin nasa gilid siya kan dagat. Uminabot ang saro kan mga puonin sinagoga na ang ngaran Jairo. Pagkahiling sa iya, luminokmo sa pamitisan niya, asin nakimaherak. Sa iyang gayo, ang daragita kong aki, agaw buhay na, madya ipato mo sa iya ang sa imong mga kamot, tangani siyang makaligtas asin mabuhay. Asin uminiba siya sa iya. Sinusunod siya nindakol na katauhan, asin nagsusuruso sinda sa iya. Sarong babae na inaawasan nindugo 12 ng taon, makuring nagparatio sa kamot nindakol na parabulong. Iginastos na ang gabos na yaon sa iya, alagad mayo ning karahayan. At ang ani nagroro sana. Pagkadangog dapit kay Jesus, nakisaliot sa katauhan sa likodan. Asin dinuktan ang sayang gubing. Tasabi, kung madutan ko lamang ang sayang gubing, makakaligtas ako. Tulos na mara, siburabod kan sayang dugo, asin namatean niya sa sayang hawak na naumaya na siya, hali sa sayang tinitios. Tulos, pakaaraming gayo sa iya na hali sa iya, may luminuwas na kapangyarihan, nagsalingoy si Jesus sa katauhan asin nagsabi, Sisay ang nagduot sa sakong gubing. Nagsabi sa iya ang sa mga disipulos, nahihiling mo ang katauhan na nagsusurusuan asin naghapot ka, sisay ang nagduot sako. Nangalagkalag siya tanganing mahiling sinaggibo. Alagad si babae natatakot sa katinatakigan, aram kung ano ang nangyari sa iya. Nag-abot, naglukmo sa tubang niya asin nagsabi sa iya kan bilog na katotoohan. Nagsabi siya sa iya, aking babae, an sa imong pagtubod, iyo sa imong nagtaong kaligtasan. Lakaw sa katuninungan, asin
magpakabagsik ka na hali sa imong tinitios. Mantang nagtatarampa siya, uminabot na ang hali sa harong kan puon na sinagoga sa pagsabi, ang aki mong babae, gadan na, tano ta pinupurisaw mo pa ang maestro. Alagad si Jesus, pakadangog kan tataramon na pinapaabot, nagsabi sa puon ng sinagoga, day ka matakot, magtubod ka sana. Asin mayo siyang tinutugutan makisunod sa iya, kundi si Pedro, Santiago, asin Juan, natugang ni Santiago. Nagabot sinda sa harong kanpoon nin sinagoga, asin natanaw ang karibukan, ang mga nagtatangis sa kanagahaya nin makusog. Paglaog nagsabi siya sa inda, tano tamaribo ka mo sa kanagtatangis. An sadit na aki bakong gadan kundi nagtuturog. Napangisisida sa iya, alagad siya, pakapaluwas sa anggabos, iniba si ama kan sadit na aki, sa kasiina asin kairiban niya, luminaog sa namumugtakan kan sadit na aki. Kinabit an kamot kan sadit na aki, an sabi sa iya, talita kum, nanbot sabihon daragita, sinasabihan ta ka, bangon. Tulos nagtindog, ang daragita, dagos naglakaw, tadosin na siyang taon. Haros nawara sinda sa sadiri, sa dakulang pagngalas. Alagad maigpit niya sindang pinatanidan, na mayo kaining makakaaram, asin nagsabi na tawan an aki nin makakakan. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matuka po ang gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ang ikatulong misteryo kang Santo Rosario na misteryo kan liwanag, sinasabi na ini ang pagpahayag o proklamasyon kan kahadian ng Diyos. Inda ko sana po kung pag nagro-rosaryo kita, de ko aram ko ano ang naglalaog sa tuyang isip pag sinabing ikatulong misteryo, iyo ang proklamasyon kan kahadian ng Diyos. Digdi po sa misteryong ini, pinagsasaro ang gabos na mga gibong nga ngalasan ng kagurangnan. Kabali po dyan ang pagpaumay sa mga naghihelang. Kaya mailing ta na sa ministeryo ni Jesus ang pagpapaumay sa mga naghelang, saro sa mga nangungurog niyang ginigibo. Kaya sabi nga ni sa Ebanghelyo, kadakol na nagdudulok sa iya, ning may manlain-lain na helang, na halos dahil na siya nagkakakan, ta siya nagbubulong sa gabos ng mga naghihelang. Asing kadakol pa ang naghahanap sa iya, tangani na maumayan. Imagine kung igwa kitang na aaraman na mga tao na igwa kang regalo nin pagbulong. Maski ano pa ang sabihon kan iba, tangan isa na maumayan kita, hahanapon ta, maski harayo, maski dipisil na magpila, gigibuhon yan, tangani isa ng maumayan. Iyan ang retrato kan panahon ni Jesus. Asin iniman, pagpapatunay sa satuya na kamautan ng Diyos ang satuyang kaumayan, kamautan ng kagurangnan ang satuyang ang magkaigwa kita ng buhay sa kapanoan. Aram ta ang eksperyensya kan sarong taong naghehelang. Ining Ebanghelyo
nagikan ki San Marcos. Nag-iistorya sa tuya kang duwang milagro, duwang pagpapaumay ni Jesus. Anenot sa sarong babae na 12 taon na dinudugo, napakamakuri an sa iyang helang, nagtitios siya sa laog ning 12 taon. Asin ani kadua, iyo ang mapapadip sa 12 anyos na aki na may kamatian. Asin nakikimaherak ang ama na si Jairus na paumayon ang sa iyang aki. So aramta ang konklusyon kang ebanghelyo. Pinarahay ni Jesus ining babae, nag-ako ning karahayan ining babae na sa 12 taon na nagsasakit, naubos na ang kwarta sa pagpapadoktor, pero may nangyayari, alagad magrani siya kay Jesus, asin duman siya na umayan. Tapos iniman babae, iniman daragita, nabuhay, asin halos may na ning paglaom, kuntana, maski itong mga nakapalibot, iniisip nila, dahil na dapat magduman si Jesus, ta ang aki gadana, pinagngingisihan pa si Jesus. Alagad, ginibo ni Jesus ang maninigo para sa aking ini. Ang enot na pagbasa, nagsasabi sa tuya, na bakong kamautan ning kagurangnan, o bakong gibo ning Diyos ang kagadanan. Na dai ikinakaugma niya ang pagkapara kan mga nabubuhay. Linalang niya tanganing mag-eksistir ang gabos, asin nakakaparhay ang mga linalang sa kinaaban. Mayo janin pangraot na kamandag, mayo nin kahadian nin siyol sa daga, taan kasuriputan, mayo nin kagadanan. Linalang kan Diyos ang tao para sa daing kalapaan. So pinapahayag sa tuya sa libro ning Kadunungan, sa inot na pagbasa, kamautan nin mahal na Diyos ang buhay. Buhay niya to sa kapanuan, as hindi kamautan ning kagurangnan, ang kagadanan o ang kalapaan. Dapat de po mawara sa satuyang isip ang katotohanan na iyang kamautan ning kagurangnan, ang sa imong karahayan, ang sa imong marhay na pagkabuhay. Alagad, sa realidad, aramtaman, nahihiling ta ang realidad kan kahilangan. Siguro, mayusin sa tuya digdi na exempted, na nagsasabi na okay ang sakong salod. Siguro permi ka mo, ang iba may maintenance, ang iba talagang iba-iba ang degree ng kahilangan, manlain-lain na kahilangan, may mga doble-doble. Maswerte kung at 80 mayo kang maintenance. Talagang appreciated ta ang siring ng mga tao na dahil lamang mayo lamang ning issue sa salud. Pero ipinaliwanag din sa tuya na ang kagadanan naglaog huli sa kasalan. Naglaog ang kagadanan huli sa kasalan. So you see, may koneksyon ang buhay niya to, ang buhay grasya, ang buhay kasalan sa satuyang mga minamate in a way. Kaya minsan mahapot kita siring sa sarong nag-aagi ni makuring kahilangan. Minsan minahapot kita ano daw ang sakuyang pagtubod kulang. Daigwan ng sarong may helang na nagsasabi, ako ngaya nangangadyi man, ako naghihinguhan na magsabuhay kan sa tuyang pagtubod. Ano daw ngaya ta
day pa man ako na uumayan. Hali ko nang hinahagad sa kagurangnan na paumayan ako, alagad day pa ngay ako na umayan. Siguro ngaya kulang ang sakuyang pagtubod. Totoo man ang mga tugang na ang pagtubod kaipuhan sa satuyang kaumayan. Alagad, day man po nangangahulugan na pag ika may pagtubod, libre ka na sa epekto kan kasalan o kahilangan. Saro pong ehemplo dyan, iyo po si Santa Teresita del Niño Jesus. Aramta na siya sarong marhay na aki. Alagad, nagadan po siyang amay sa edad na 24 dahil sa helang na tuberculosis. Ano po yan? Nagpapahiling daw na kulang ang sa iyang pagtubod. So, minsan iyan mga bagay na naglalaog sa satuyang isip. Alagad, day po nangangahulugan na may pagtubod kita, libre na kita sa kasalan. O libre na kita sa epekto kang kasalan o kagadanan, na day na kita magagadan. Alagad, digdi sa mga eksperyensyang ini, kung kita na nangangadyi, dahil man kita nagdidikta sa kagurangnan kung ano ang dapat sa satuya, kundi ang pagtubod nangangaipo na isumiterta sa kagurangnan kung ano ang sa iyang mas marhay na kabutan para sa satuya. So, sa Ebanghelyo na satuyang nahinanyog, dua ang ang pahayag ni Jesus duman sa enot. Sabi ni Jesus duman sa babae na 12 taon na naghelang, na dinudugo. Sabi ni Jesus, your faith has saved you. Ang sa imong pagtubod, iyo ang nagligtas sa saimo. Nahiling ni Jesus ang klasikan sa iyang pagtubod. Imagine na sabi niya, kung makaptan ko sana ang gayad kan sa iyang, ang laylayan kan sa iyang gubing, mararahay ako. As in, iyan managad ang nangyari. Dahil sa iyang pagtubod, narahay siya. Ito man ikadua, sa paagi kan sa iyang amang si Jairo, ang simbag ni Jesus, day ka matakot, magtubod ka sana. Do not be afraid, just have faith. Subot sabihon, iba-iba ang kasimbagan ni Jesus sa manlain-lain na pagpahayag niya to nin pagtubod. Dayman po nangangahulugan na pag kita nagrani tulos itatao sa tuya ang sa tuyang hinahagad. Alagad ang pinakamarhay na bagay na dapat mangyari sa to iyo na maisumitor niya to ang bilog, pagtiwala niya to ang sa tuyang bilog na pagkabuhay sa mahal na Diyos. Ta siya ang mas urog na nakakaaram kung ano ang mas marhay para sa tuya. Kaya, kay puhan manggiraray na kita magtubod, magsarig, magtiwala sa kagurangnan. Di nangangahulugan na kung kita nag-aagi sa mga makuring kahilangan, pinapabayaan kita nin mahal na Diyos. Sa tuya pong luway-luway na masasabutan ang kamautan o ang kabutan nin mahal na Diyos, kung sa tuya pong itinitiwala sa tuya ang gabos sa pagsarig na siyaan may ang lubos na nakakaaram kung ano ang mas maray para sa tuya. Kaya namumutan ng mga tugang sa paagi kang Ebanghelyong ini, liwat pinapagiromdom sa satuya na ang Diyos sa satuyang tinutubod bakong kagurangnan nin mga gadan, kundi kagurangnan nin mga buhay. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod.
Pilato, pinako sa krus nagadan asin, ilinaw po. Puminilig sa mga gadan, kalikatulong alaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Natutukaw sa too ang Diyos amang makakamhan, alek luman mabalik sa paghupo sa mga buhay asin mga gadan. Natutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Nagsasarig na kung kita may pagtubod na namibibisa ma, sisimbagon niya ang satuyang mga pag-arang, ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magintanda kan nakakaomay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga nagihelang sa hawak, isip asin kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga doktor asin nurse, asin gabos na nagaataman sa mga naghehelang, ipamati ang pagmakulog, asin kabuotan ni Jesus sa saindang pag-ataman kan mga kasaralitan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan sa paagi kan sa tuyang karahayan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumuotan niya tong mga gadan, magugma, sagkod, paman, sa premyo kan sa indang pagtubod sa bagong buhay ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangin kaming magpadago sa pagsarig sa imo asin sa pagtubod sa nakakaumay na kapangyarihan kan sa imong agi na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
kang gabos mong pagagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakang gabos na angheles, kami nag-umaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maning kalis singgirari papasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos na sabi, magako ka magabos, asin, mag-inom ka ini. Tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom ka sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kantinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kang gabos sa klero. Siring man garumduma sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, ka mga banal na apostoles, asing gabos sa santos na kaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanig gumagin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man,
uli sa aki mong Sesu Kristo. Uli sa iyo, asin kaiba niya, asin sa iyo, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan ka mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Asin patawarin mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala. Asin hare kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesu Kristo. Siring man ang kamurawayan,
Heso Kristong kagurangnan ni ka, nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyang kordero kan Diyos, uy nagpapara ka mga kasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikakamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Kagurang na namimibi kami, naan ba na sakripisyo na sa mong dinulot, asin pinakinabangan, buhayon kami, tanganing kaiba mo sa danay na pagkamot. Magtao kami kan bunga na magdadani sagkod paman, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom. Enot po, igwa kita ning second collection para sa tuyang pagmuknakan sa tuyang BEC or SKK program. Liwat pinapagirumdom na ngunya na mapuon na Hulyo 15 sagkod sa Septembre, ini pong Philippine Statistics Office magkukondisir kang Census of Population and Community-Based Monitoring System. Kaya hinahagad po ang sa indong kooperasyon sa pagtaon ng tamang impormasyon sa mga enumerators na mabisita sa indong harong. Siring man, nagpuuna po ang pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay, kaya magpartisipar po kita sa mga aktibidades o ako niya to an sa iyang presensya sa indong barangay sa paagi kan pagpartisipar sa mga aktibidades. Sa Sabado po, Pitsa size igwa po kang seminar ang mga bagong lectors as in lay ministers. Ini po seminar pa bako lang po para sa tuyang parokya kundi sa mga magkataraid na parokya digdi sa Rinconada. Arog po ba kang Our Lady of Perpetual Help Vicariate as in ang Holy Cross Vicariate. So digdi po matiripon sa Sabado. As in sa parihong aldaw man, sa tuya man na ipagseselebrar ang kapistahan ni Santa Maria Gorete. Ang imahin niya po yaon digdi sa inutan ang patrona kan mga hobines. Igwa pong ginigibong nobena, lambang hapon ang mga hobines. And then, ini pong imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia as in Divino Rostro, padagos po na naglilibot sa bilog na probinsya alagad, tapos na po ang pagbisita sa Daet, Libmanan, Masbate, Sorsogon, Legazpi, Virac. Yaon na po ngunyan sa parting partido ang imahe ni Inang Peña Francia sa Kadivino Rostro. Maabot po iyan sa digdi sa tuyang parokya sa Pitsa 13 ning hapon pagkatapos na magbisita sa Iriga, and then diretso po iyan sa Masulido man sa San Miguel, and then diretsong Sentrong Bato, maaging Paluyon, tapos mabalik po madigdi na po sa sentro, magkakaigwa po ning mobile procession bago sa pag-abot digdi sa simbahan. So ma-overnight po digdi, may vigil ang mga hobines, as in pagkaaga dadarho na po sa Santo Domingo. Kaya bali gabos pong mga parokya digdi sa Bikaryato aagihan ni Inang Peña Francia asin kan pilgrim image kang Divino Rostro. Ini po in preparasyon sa tuyang selebrasyon niya Septembre ang centennial o ikasanggatos na koronasyon kan sa tuyang mahal na ina. Ramdaman po niya to na kang 1924 pinagkoronahan ang sa tuyang mahal na ina. Ngunya na taon, 2024, sa tuyang ipagseselebrar ang ikasanggatos na pagkorona kan sa tuyang mahal na ina. And then, padagos po kitang nagkakampanya para sa pagdakol kan bukasyon sa pagpadi, asin kung igwa po kamong nakakaawad-awad man kamo sa indong pagkabuhay, dahita po dahil po kita magduwa-duwa na suportahan ang mga seminarista, ang mga nagmamauot na magpadi. And then lastly, si mga dai pa po nag-undergo kang parish renewal experience, igwa po kitang PREX seminar, ngunya na maabot na PETSA 20, sagkod 21, kang bulan na Hulyo. So take advantage po kang renewal program na ini, para sa pagtalubo kan sa tuyang
espiritualidad asin pakikisumaro sa mahal na Diyos. Si mga nagsaselebrar po kang kumpleanyo, madigdi po sa inutan para sa pagbindisyon, espesyal na pagbindisyon. Igwa pong nagsaselebrar ng kumpleanyo, magdigdi na lang po sa inutan. So, ngunyan sa nagod aldaw mayo ning nagbe-birthday. Kung mayo po, matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, anama, asin an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.